Timay kadwa asurat ni San Juan. Patgek nga ina, isurat ko daytoy ken kadagiti anak mo. Da kayo apudno ngay ayatek. Saan la asisyak ti agayat kada kayo? No di pay ket ti amin amakaammo iti pudno. Agsipod tagtalineed kada tayo ti pudno. Ket addanto nga agnanayon kada tayo. Sapay kuma, tamaadaan tayo iti parabor. Asi kental na nga aggapo iti Dios Ama ken ni Hesukristo nga anak ti Ama. Wen, magunod tayo kumadagitoy, babaen iti biag anapudno ken napnuan ayat. Siyak apanglakayen tinagapuan daytoy asurat. Naragsakan ak unay anakaam mo, aso magmamano kadagiti anak mo ket agbibiag da amayan nurot iti pudno. Kas imbilin ti Ama kadatayo. Ket ita, dawatek ken ka patgek nga ina. Agiinnayat tayo kumaamin. Saan abaro abilin daytoy isurat ko ken ka? Isumet laeng daydibilin nga addan kada tayo manipod ididamo. Ti kaipapanan ti ayat asarsaritaek. Isu ti panagtungpal kadagiti bilbilin ti Dios. Ti bilin anang ngegyo amin manipod ididamo isu daytoy. Agbiag kayo iti ayat. Nagwarasen ditoy lubong ti adu a mga lilaw. Tattao adimang bigbig nga imay ni Hesukristo iti lasag. Mga lilaw ken kabusor ni Kristo dagiti kakasta at tattao. Agannad kayo nga rod. Amangan no mapukaw yo dagiti nagbanugan nyo. Ket diyo maawat tinaan-anay agunguna. Ti siya sino man asaan nga agtalinaed iti panursuro ni Kristo. Awan ken kuana ti Dios. Ti agtalinaed iti panursuro. Adda ken kuana ti Ama ken ti Anak. Ngarod, no adda umay amangyeg kada kayo iti panursuro asaan ati panursuro ni Kristo. Diyo awaten iti balayo, wenno uray kablaawan lakuma. Tatimang kablaaw ken kuana, agbalin akadwana iti dakes nga aramid na. Atupay kumati ibagak kada kayo. Ngemjak kayat nga isurat iti papel ken tinta. Uray tapanggep ko ti sumarungkar kada kayo. Ket kasaukay tulaengen a personal, tapno naan anay tiragsak tayo. Pakumustaan da ka, dagiti anak ti patpatgem akabsat mo a babae.